Sati khan, moi la YouTube tu hodai sabi de. Bhal bhal dimag loi kena ahibo. Ekdam moja moja para he moi dialogue loi kena ahibo. Apni khan para ketia bi bhabna nokora laga bi bhabna moi loi kena ahibo. Apni para ketia bi yad nokora moi yad dirai dibo. Etu para moi la YouTube tu hodai sabi de koina etu apni khan sob ke etu moi request kuri ase de. Mota khan para koi, "Etu maiki biya ase, maiki biya ase, maiki biya ase," koi. Sob maiki ke galti de. Etu maiki la galti nohoi. Etu mota apni, moi biya howa aru maiki biya howa ase to. Hoi na nohoi? Maiki to na, biya hobole bi easy ase, bhal banai bole bi easy ase. Hoile mota khan to sob maiki la galti de to. Maiki laga kile galti de jai janise? Mota galti howa para maiki la galti de jai. Mota modu khai to. To sabi, modu ek bottle te kiman ase? 1200 ase. To 1200 modu khai dise. To 1200 para alu kg kinise koile to alu kiman pabo? Na, ek bag pabo to. Ek mohina khabo laga to 1200 para to ek mohina aram para khabo to. Na, ekta family te alu aru dal. To 1200 modu pura khai de. To etu family te kineka khushi pabo? Economic nai. Na, etu para dunia te na economic thakibo lage. Mota galti howa nimite, mota modu kha nimite, sikar iman kha khan, etu nimite maiki la galti te jai. Mota economic nathaka para. Mota economic thakibo lage, Isor janise koile maiki to ene automatically bhal hoi jabo. Sob maiki ke galti di na, etu maiki la galti nohoi, mota la galti ase. Aru mota khan para koi, "Maiki para moi ke thokai dise, maiki para moi ke thokai dise," koi. Mota hi ulu ase to, mota hi galti ase to, maiki para ketia bi thoka nai. Na, to apni ke maiki para etia 1 lakh dibi koile apni 1 lakh dibo? Maiki para apni ke 2 lakh dibi koile apni 2 lakh dibo? Kile diya? Diya hi kile diya? Nohile to. Na, apni para to maiki ke ekta decision kotha to kowa nai. Hobo, hobo, sabo, sabo, lobo, lobo. Bhal ekta decision kora nai. To etu maiki para to apni ke 10 years love korile bi bharosa nai to, biswas nai to. Kile mane apni responsible kotha kowa nai to. Ekta responsible kotha koise koile to maiki bi tate bharosa thaki, biswas thaki, belief thaki, hope ekta thaki to. Apni to tai ke to mili ase, mili ase. 20 years bi milibi, 15 years bi milibi, maiki para ki biswas ase? Kile mane apni decision ekta nai to. Apni ekta decision nakurile to etu maiki para to apni ke kineka biswas thakibo, kineka belief hobo, kineka tai mon para khushi ekta hobo? Na, apni para responsible ekta, final ekta decide kuribole paribo lage to. Hoi na nohoi? Mota khan hi ulu ase. Maiki khan para to sal berai kene moi laga poisa khai dise. Nohile bi maiki para thokai dise. Alag mota logote jaise koina apni ulta mon dukh pai. Mota hi ulu ase, maiki ulu nohoi. Mota hi biya ase, maiki ke biya nokobi. Maiki to bhale ase. Mota apni biya nimite maiki to biya hoi ja ase. Maiki laga galti hi nadibi. Ki bacha nolaile bi maiki laga galti. Family te jhagara kurile bi maiki laga galti. Mota laga galti bishi ase de. Etu family te na, mota bishi galti ase. Science subject bhal para puribi. Bacha nohoa bi na mota laga galti bishi thake to. Maiki laga iman galti nai de. Hoile bi maiki ke galti di to na, etu dunia te na maiki eku galti nai. Mota hi galti ase, mota hi saitan ase. Moi maiki khan ke moi kiba bhal ase kowa to nohoi. Mota laga galti ase.